EM Mongol Sing Timung lamchak ateng kachepapleng pledet ajok Nok Terang arat atum aning kangsamse kachepaklang. Atul Tempo Association atum pen tongsekot pen mei kephapon. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Hamren constituency keparlo Nok Terang polling station along kedamtang aphong aphong kilik ahut rat aphan lamchak chipi tekang pen nonpu anta lamchak chepapleng pledet ajok Nok Terang arat atum ning kangsamse kachepaklang. Kedamtang pinan ajak keding apor pen Karbi Anglong Autonomous Council along EM arpu khidun bomlo. Lapen aphong aphong kilik ahut sitame kilik kachepahai ponji aphan pura rat aphan lamchak ason ason chipi tekangsi rat atum pen ador keso avote pi pen pahaidunlo. Bonta rat aphan pini arni anta lamchak alopeng chiphri phrelang pusi rat atum pen chethanpon rinti. Aphong aphong rat aphan kachongthui bom ajok Nok Terang arat atum ning kangsamse chepaklangpon rinti. Hamren pen Birson Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nok Terang a-PS pen ke first kapadamlo lapen nelitum Nok Terang a-PS aphan ke alanglisi khana ta nangpilo first kedam pusi. Sita pini arni an abang ke konane Morsing Timung EM theklongle. Lasi la-an pajirmi nangnelo. Non ticket kehang apor nangkelelelo, nangchobailelo. Alangli methang kevang haihe Kathira. Kathira ajoine kopilo alamchak. Alangli kachechak pen non anta Nok Terang don pharo sera don phlikep ra pho throk pen riso ejang kaporhe atum, BA kepass atum ta do, Matric kepass atum ta do, MA porhe voi atum ta do, lapen sakuri a-post kejok atum ta do. Sita Nok Terang a-PS Thora Timung LP School along ke lo thek bang ave pusi Morsing Timung EM ke non anta matha bom lai. Ante laso Morsing Timung EM aphan non itum arleng ithe tin alai ma, vote jokdun alai ma. Aparty ke nang iri re sita la inut aphai ke netum ke monit putin te. Ai along ke Morsing Timung ta pupe, Aserlongki Bey ta pupe. Lasi nelitum abang ke mathalo, Nok Terang kevanglo pulotangte Ronghang Rongbong pondetsi biri sarpo along Nok Terang kaporhe kethek atum aphan sakuri nangpipo pu biri thelan that sarpo along charchungdam ta nangchechaklo pulotangte pa Nok Terang a-PS along ke welcome lo. Dak LP school a-field mate hala Lenchek, Nok Terang hala, Langmeso to LP school. Sariali non dokan do prong prong do, laso atovar abang ke komatne amuka chupahaidet phisi nangpining pu alam lilo. Non jongsi rong arat aphan kehang ason piji pute lake non amatsi nangpi nangpo. Alam abang ke non ta damno remrem pute mo arve vang thanglo te kosonlo ilitum ke kedam thekpo. Lasi halaso aningkan nanglelo je ningkan ingkoi aphrang. Halaso ahut ke pudam-et asorsa re no ASDC komatne pu aphan sorsa re mane ro re ta nangne. Halaso aningkan ke ilitum hala Lenchika pen vangchetlo ladak kilometers hini ne kethom ne anke black topping nangvanpi-etlo. Ladet pen aphi ningkan ingkoi chodet pulote ilitum rong arjon nangleng thormemelo. Rong arjon pupe sitame la school hem anke nangpachetok-et asonte pulo lasi. Non abang ke black topping ke pupedetlo, harlong ethok peroi perai ta ave. Lapu pulote netum ningkan ingkoi ke kopisi la amonit kangvaidun ale ke dolo. Hala election apor vangpo ador sodak avote nanglitum ador sodak pen jogoi pahainoi netum nanglangpo. Sitame ilitum abang ke dak mathapo je ador sodak pulote itum chijordun nangne pupo, tangka ta hangdun haihe. Nang ha kehangdunji aphan ta hangdunri. Lasonsi dokok te. Sitame halaso ahut election ahut ta tangka ta hangdunde mo pahaide aphi ta rong asor aphan rapre pute sikai sita lake ador keso lilo, lake akijoi si netum pidundetlo kalima. Lasi. Kejapon atum abangphu a-leaders atum asapso kekek pen ajok avedetlo he. Sitame ako nelitum mathalo je kehai a-party si dodun nangji. Amatsi nelitum first ahut ta la MAC, MDC election ahut pusitame council election ahut ke nelitum chepaduk khrup si Morsing Timung aphan nelitum first division pedamlo. Alangli rat aphan chechaklo, je Nok Terang aphan ke kesung keboi pen chenglo, kaporhe a-school ahem ta mesen mesen pen nangpipo pulo. Rat angno chechaklo, lapen ke kaporhe kepass thedungdung atum aphan ke sakori boreng avarsai ta pipo pulo. Sitame ningkan krepho thang vak anta nangpi thekthedet jo pi apotlo ne alangli. Ma nelitum dong chokchedet ma pukoklo, chematha meme le. Luhak bon Nokterang sare pu meme jo. Ma nelitum chemathalo, lasi non kephong kevangji election abangke, non pathu thuji abangke, party abangke kehai party nelitum la BJP along punon angkling pen doverji. Lapen alang nangkechakji ongtanglo pu election aphrang alangli Morsing Timung abang vangra akam nangklempi lote alangliphan ta pahaivek. Lapen ning arongpik ne alangli vanglote. Seta nelitum ning arongji pina ti abang nelitum ta asapso ning ochet titi. Boreng avarsai pen chenglok, tovar pen chenglok, school hem pen chenglok, kejun alang pen chenglok, kave dopik. Lasi alangli jongsi haibom lang pusta nelitum a-center ladak a-PS abangke alangliphan kekroi abang kekroi sitame kapangvekrang amat dokok pu. Tinilo, kekroi ta kroi, sitame kachethak dokok pu dak. Suang bong abangke. Therepo chiklo niphai ingkoi ra phli arni, Volongkom Aji pathu aklam along Atul Tempo Association atum tongsekot pen mei kephapon. Labangso amei tongsekot pen kephapon nangkok alamthe ke, alanglitum Atul Company along tempo installment enlo. Installment ke-en ahut ke komatne ke tangka suri throkkep, komatne ke tangka suri throksikep installment ke-en ahut tangka pilo. Installment ke-en atangka pidet aphi pen achiklo anvang ta tempo anam chitupon bomlo. Lapen komatne atum ke tempo anam jutji dokdoklo, lapen komatne atum ke tempo anam kejuttanglo. Tangte kopi apotsi non ke ihum atempo along lakh phli, lakh kep lapen lakh krekethom atangka Eco Finance pen EMI alo nangkele roklo. Lapen ihum atempo ke lakh thom vet tangte ihum atempo anam pen abat kopi apotsi la-an atangka nangkele roklo. La-an atangka jongsi chitu nangjilang pulote nelitum ke chitu thekthelo. Lapen atempo pachepondet cholo. Mate finance kipi atum tong Atul Tempo Company Jalukbari Guwahati along tong tangka kepaleledet ma. Ihum atempo lakh kep, lakh krekethom, lakh phli, lakh thom atangka nangkele ke. La-an atangka bill nangle-et aphi nonpu anta pi apotsi gari document nangpachok thekthedetlo. Lapen lakh kep, lakh krekethom, lakh phli, lakh pho atangka jongsi chitu nangji pulote nelitum ke kedukdet arat lapen tempo chovek chot pensi ipisi eso kachepangreng-i. Lasi labangso aputhak Eco Finance atum munthi pame nangji. Lapen Assam Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan labangso alam nangchingki chethanpi nangji pusi Atul Tempo Association atum pen choningri pon. Lasi nanglitum chedam pulote ha Guwahati chedamoi Jalukbari. Nelitum Jalukbari nangdam thek nang nangtum rat atum ke. Kalang. Tempo chovek chot mesi nelitum ke isi isi chepangreng. Lasi nelitum hadak lakh thom kipidam nangji thelak lak pulote nelitum ke atempo ta pachipondetpo. Lapen tangka Nelitum along kadokave along sitame neli jongjong lo he, neli along sitame lakh isi ra chitim amui keneng derok. Neli sitame installment amang kachiklo jon vang sitame miss me. Pusi neli non laso bangso Atul Tempo enlo pen hedi chiklo jon throksi lo neli plengtang. Apotsi non abang neli ke chiklo jon ingkoi ra pho ke pilo. Apotsi chiklo jon ni asi fine ke neliphan nang-en chodeng pulo. Sitame non pini arni lakh isi ra chitim kele rok ke kopi apotlo ma pusi neli ta chemanghulo. A tempo a company kopi ha? Atul. Atul company. Konat pen gari ke-en ke? Neli ladak la Phule Adorsho along. Kalang la council sir pen sitame labangso aputhak nelitum aphan nanglang ton asonte. Malom le. Nangchingki piton asonte. Ba hamphang asong sitame nelitum choningrilo, nelitum la auto nane kevek an atum aphan nangrap ton asonte malom le. EM 1 lakh, neli 1,66,000 jo. Highest ke abang ke 13 lakhs ta. 13 lakhs. 13 lakhs, 10 lakhs, 12 lakhs ason dolo. 3 lakhs ta dolo. Gari anam ke lakh thom lakh tin ji. An 13 lakh, 14 lakh kele, koson niyom lo. Konat pensi nangle rok lo lahai. Finance pita poisa ta panai Guwahati. Lasi kosonsi nangtum 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh nangpale rok ma. Koson alam si tumi karju tune. Keklem, nangrap det ma. Mati rap tolong hondet ma. Koson bang. Nane case pilo ma laso alam aputhak nanglitum chesonglo ma? Itum damlo, hojai damlo. Pilo nang? Case file nanglele nang. Nang ta nanglele. Lang nanglele. Oh, nanglitum nalo poisa kethon nam dam ente? Poisa ke daksi ba, connection lang ba. Oh, amonit atum daksi poisa nangke-en? Oh, Miya, Miya si lang ba. Miya amonit di. Amonit men nangchini ma nanglitum? Muhammad Ali bon, Muhammad Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali lapen Dhonjoy. Dhonjoy, akur pilo Dhonjoy? Hala, hojai abang ke Bonik lo hai, ilitum ke abang ke. Bonik lo si nam lo. Latum si poisa nangkepon, dak pen vanpon. Tame dak showroom along mangle dan ho office along dam de. Office along mangle le de, lason nang dak lo non mangle. Showroom along nang khangche, nang kiru mang nang khangche. Nang bang 12 lakh, 12 lakh. 1 lakh 50, 55,134. 134. 36 pinai pulo, 33 bang pilo. Lasi non tin mak pajutpo pulo, sitame pajutpo pada pajut. তে আপোনালোকে আজি ইয়াতে গোট খাইছে, কিহৰ কাৰণে গোট খাইছে? আমি মানে এই অতুল টেম্পো যিমানখিনি আছে, আপোনাৰ পাৰখোৱাৰ পৰা আপ টু বকলীয়ালৈকে আৰু গোটেইখিনিয়ে মানে কাগজ পাতি চব অফিচৰ পৰা একেলগে ডকুমেণ্টবিলাক আৰু পোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে দিম বুলি আমাৰ আগত মানে সদায় কয়। যেতিয়া মানে ইনষ্টলমেণ্টৰ টকা ল'বলৈ আহে, তেতিয়া প্ৰত্যেকবাৰতে মানে আমি এই কাগজ পাতিখিনিও ঠিক কৰি দিম, লগতে যিমানখিনি মানে দিবলগীয়া আমি ইনষ্টলমেণ্ট, সেইখিনি তেখেতসকলে উঠাই নিবলৈ আহে আৰু। তাৰমানে এইটো প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ যে আমি যেতিয়ালৈকে তেখেতসকলে মানে এই ডকুমেণ্টবিলাক দিব নোৱাৰে, তেতিয়ালৈকে আমি ইনষ্টলমেণ্টৰ টকা নিদিম বুলি কৈছোঁ। কিমানমান মানে হৈছে তেনেকুৱা কাগজ দিয়া নাই? এতিয়া 2 বছৰ 6 মাহ, 7 মাহ এনেকুৱা হৈছে। গাড়ী কিনাৰ পৰা 2 বছৰলৈকে কাগজ পাতি দিয়া নাই? কিছুমান দিছে, কিছুমান দিয়া নাই, তাকো কমপ্লিট নহয় কাগজ পাতি, zero, cell letter পৰ্যন্ত নাই এনেকুৱা। পাই আহিছে মোৰ তাত 2,53,846। তেখেতসকলক সুধিছোঁ আমি। কি বুলি কয়? তেখেতসকলে আমি পূৰা ওপৰৰ জালুকবাৰীলৈকে আমাৰ সম্পৰ্ক আছে বুলি কয় আৰু। তেতিয়াহ'লে ফাইনেন্স যদি তুলিবলৈ আহে, তে আমাৰ কাগজ পাতি, ডকুমেণ্টবিলাক আপোনালোকে কিয় দিব নোৱাৰে বুলি সুধিছোঁ আৰু। তেতিয়া কয় তেখেতসকলে, আমি ফাইনেন্স যদি তুলিবলৈ আহে, তে আমাৰ কাগজ পাতি, ডকুমেণ্টবিলাক আপোনালোকে কিয় দিব নোৱাৰে বুলি সুধিছোঁ আৰু। তেতিয়া কয় তেখেতসকলে, আমি ফাইনেন্সৰ বেলেগ আৰু এই ডকুমেণ্টছৰ বেলেগ বুলি কয় আৰু। যেতিয়ালৈকে ডকুমেণ্ট ক্লিয়াৰ দিব নোৱাৰে, তেতিয়ালৈকে আমি ফাইনেন্সৰ টকা নিদিওঁ বুলি কৈছোঁ আৰু। আপোনাৰ দাবী আৰু সেই উদ্দেশ্যে আমি গোটেই একেলগে হৈ আজি এইটো প্ৰতিবাদটো কৰিছোঁ। Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.